Jou, tee seal. Nii, esimene asi. Lähme kavandame mu õe koristama. Või tähendab kotti pakkima. Jou, sina. Tšau. Kotti pakkima. Paki. Paki. Parem, et sa pakiks. Kui teid reaalselt kotib, kuhu me lähme, või no, ma kahtlen, et teid kotib, kuhu me lähme, aga ma ikkagi ütlen, kuhu me lähme, siis mul vana klassiga traditsioon see, et me iga aasta käime Haanjas Kurgjärvel. Kui te ei tea, kus Haanja asub, siis seda näete nüüd. Lähme see aasta uuesti ja mul on räigelt kiire ja ma tegelikult täiega praegu pakkima, aga ma selle asemel möllisin täiega siin. Tahtsin midagi veel öelda, aga ma unustasin ära. Näete, minu esimene bioboksi kiri jõudis kohale. Nii et kes iganes ka ei saatnud seda, ma pole avanud seda veel. Ma võib-olla vlogi lõpus avan, seda näeb vlogi lõpus ja siis näeb, mis seal on, aga ma nüüd pakin veits. On ju? No nii, enne kui minema hakkame, ma tahaks teile näidata seda, mis toimub siin autos, on ju, vaadake. Sinul on unjakas. Kermo, kus sul on ja Grete? Good. Nii et ma ei tea, kus mina nüüd see ära mahun, aga ma kuidagi üritan ja pressin ja... Enda laivi laps. Jaa. Joo! No Kermo, said sirutada, jah? See on meie esimene peatus. Mis asja? Okei. Esimene peatus Tartus. Või no see on ka ainukene peatus, ei ole esimene peatus. Nüüd sai ju see kõik raam sai ostetud on õhtuks ja nüüd teeme real quick kohale. Jou! Me jõudsime kohale kohta, mille nimi on Kurgjärve ja meil on siin täiesti oma jumala place lihtsalt siuke suur maja mäe otsas või no tegelikult siin on tubasid ja siia võib-olla tuleb veel meil siin tuttavaid inimesi, eelmisi klassikaaslasi, aga meie tuba on selline. Ma juba panin siia arvuti valmis. Või no tegelikult ma juba autos montisin. Ma vist korraks filmisin ka seda, nii et vaadake. Ma montisin videot, mida te näete siit infonupult. Kui hästi läheb, siis see tekib sinna. Ja ma ei ole siiamaani absoluutselt kuhugi maani jõudnud sellega, eks ma pean seda nagu väga edasi tegema, ehk ma arvates pean väga öösel seda tegema. Ja it's gonna be hard, man. Gregor straigib jälle oma perfektse vlogimisega. Ma ütlen ära juba, et on järgmine päev, on laupäev, on hommik, kell on 11:12 ja ma mondin. Ma ei mäleta, kuhu ma selle vlogiga enne jõudsin. Nii et, kas käiks öelda, kuhu ma jõudsin vlogiga? Sa jõudsid Haanjasse kohale ja näitasid meile oma uut mägimaja tuba, kus te ööbite. Jaa. Ma näitasin teile seda maja siin. Kõik läksid suusatama, aga mul on vaja see video valmis saada, mida te arvates olete näinud juba, aga mul on vaja see valmis saada ja ma pean tegema seda. Asi pole netti niikuinii, et ma üles laadida ei saa, nii et arvatavasti mul tulebki see nagu pühapäeval välja. Aga kui midagi huvitavat juhtub, ma annan teada. Äkki me kelgutame täna või ma peaks oma perse siit voodis püsti tõstma reaalselt. Aga mul on vaja see video valmis saada. Aga näeme varsti. Nii, ma sain ka lõpuks toast välja, on ja? Ja me lähme mingile matkale või oli see torni vaatamine, ma ei tea. Minu jaoks piinarajale. Minu jaoks piinarajale just. Ja siis näete veel edasi, kuhu lähme. Kui omadagi jõudnud oleme, me oleme kuskil torni otsas. Ja kes veel ei teadnud, siis ma kardan kõrgust, on ju. Ja eriti kardan kõrgust siis, kui mu jalg all on rest. Ja arake ära, mis mu jalg all praegu on. Aga see on alles esimene. Veel kõrgemale saab. Ja täiesti üleval. See kõigub.
ma nii kardan. Ma nii kardan. Oh my god. Ega, vaata nüüd alla. Keegi saab öelda, kui kõrge see on või? Ei tea, liiga kõrge. Oh, see kõigub. See ma ütlesin seda ja see kõigub. Oh my god, okei, siia poole ma ei lähe enam. Ei veits veel vaadata. Võtan vahele. Okei, ületan ennast, ma lähen äärde. Kui alla juba, mis ma näitan mingi silti, sa väike täpselt öelda ka, mis asi see siin on ja kus, kui kõrge see, mis asi on, aga see on, ma väga kardan. Tot. Oh, maa. Ma ei saanud surma. Oota nii, kui pikk, kui kõrge see oli? 23 meetrit. 30 meetrit või 23 meetrit pidi olema see. Ja nüüd te teate, ja nüüd järgmised locationisse real quick. No nii, järgmine location, me tulime, näete, tuubitama ja ma praegu mega tryhardin üles saamisega mäest. Ja oota, võtame kõik korraks ühe hetke ja täname Carlost, et andis mulle GoPro, millega ma saan kohe filmida. Praegu on minu telefon. Ehk minge alla ja öelge aitäh, Carlos. Teeme nii. Ja nüüd näete lahedaid klippe. How do I make you wanna stay? Hate sipping on my own, missing the way you taste. Now I'm messed up, and I'm missing you. And I be like you. Stop looking at me with those eyes, like I could disappear, and you wouldn't care why. Now I'm messed up, and I'm missing you. And I be like you. I'm only human, can't you see? I made a mistake. Please just let me in my face. Tell me everything's okay. Stop lying. Ooh, and let me like you. I'm only human, can't you see? I made Eelsed klipid olid lahedad, on ju? Veel kord kirjutage alla aitäh, Carlos. Ja nüüd siin juba tagasi siia meie ilmsesse majakesse, vaadaks seda lihtsalt. See on nagu väga õudne. Käes on juba mitu tundi hiljem, kõik on söönud, joonud, värki on ju, okei. Ja siis nüüd mõtlesime, et hakkame reisi ümber maailmat mängima. Ülikõva, nagu lege. Siin ei ole midagi paremat teha. Jaa. Me siis nüüd mängime. Mängimisest oleme juba nii kaugel jõudnud, et me liigume juba sauna. Ja oota, näed, võitis see vend siin. Jaa, tema võitis. Ja nüüd me lähme sauna. Ma mõtlesin, kas ma võtaks sauna GoPro kaasa, siis me lähme hüppame pärast sinna tiiki kaaga. Siis ma mõtlesin, et ei taha viineri teha vist. Ma parem ei võtta. Sausage party. Ma pole ikka veel seda filmi näinud. See on hea film. Ei, ma ei ole seda filmi ikka veel näinud. Hea film. Üks vaatame minema. Või sorry, multikas. Kas see oli Mäkke või alla? Üles. Need kutid läksid päikest, tähendab sinna lambi alla päevitama. Vaata, nagu randa, nagu näete, see on rannalina. Ei tegeldagi, te ei näe meid niikuinii, aga meid ei lasta sinna sauna sisse. Meie aeg pidi olema, seal on paljad naised. Ma kardan neid. Tegelikult meil pole selle vastu midagi. Ei, mina kardan. Mida see tegi? See on jääaukutid. On küll vesi või? Arvatavasti. Mingi kasemahte tuleb otse ja vaata. Ja see on see sauna.
ja me jooksime siia. Try hardi. kuule, ma olen... I know, ma ei tuppa. Oo, issand, see valge. Aga joo, basically, kell on... Okei, ma ei näe, kus tulevad. Okei. Kell on äkki mingi 1 öösel ja me tulime õue kelgutama. Näete, vaadake neid. Jumala kõva. Tagasi aastast 2011 siis, kui me siin olime. Aga me siis ja kelgutame. Oota, ma pidin flashi kappi minema, sorry. Tulen! Kelko kadunud. Okei, me otsime kelku. Hommik, viimane päev ja täna plaanis on lõpuks siis lauda sõitma minna, aga ma ei tea, kas me jõuame sinna või kas mis juhtub, sest osad räägivad, et me ei saa ja siis vahepeal oli kinni, siis õhuksid võeti. Nii et, aga eile sõitsime kelguga mingi poole ööni enam-vähem ja siis ühe korra me sõitsime hästi kõrgelt 2 inimese omaga siin sõbraga sõitsime alla hästi kõrgelt mäelt ja siis seal oli kurv, pidi kurvi võtma ja siis ma ehmatasin või ma lihtsalt ei ehmatanud, aga mul kuidagi läks jalg maha ja siis me piduritasime hästi järsu selle koha peal ja siis kuidagi mina käisin üle niimoodi, et mul oli siuke tunne, et mu jalg käis korraks näo ees ära ehk mul oleks eile peaaegu, ma ei tea, luu murtunud või ma oleks surma peaaegu saanud, ma ei tea. Las ta jääda sinna, aga noh, ma olen teada, kui me oleme siis. Joo, kõik teised olid siuksed bussid, et me oleme ainuks, kes siia tulid Kuutsamäele sõitma nüüd. Mina lauaga ja teised suuskadega ja aga siin on jube palju rahvast. Ääre no kui hästi läheb, siis näete paari võib-olla klippi selle GoProga, kui läheb hästi. Kui hästi ei lähe, siis ei näe. Ma veel mõtlen siin. Teile nüüd just GoPro klippe, mida ma lubasin. Aga ma võin rääkida teile, miks ta just ei läinud neid. Mõtlesin, et enne filmimist ma võiks harjutada, sest ma polnud aastaga sõitnud. Ja ma sõitsin paar kord nii-öelda üles-alla siis on ju. Kuni 3. korral alla sõites ma kukkusin ja väga hullult. Ma kukkusin kõhuli või no, näoli. Ma lõin pea ära, mul läks pilt silmest mustaks, mul tekkis iiveldus, mul hakkas kõrvust kumisema ja lisaks kõigele, mis praegugi on, mul juhtus selline asi. Basically ma kukkusin nii kõvasti, et mul lendas käsi siit, õlg lendas liigesest välja, kui ma olen kätt tõstata. Liiges on selline, siis minul juhtus niimoodi, et või no, see on siuke kauss ja see on muna, see on liiges, töötab niimoodi, õlg töötab niimoodi ja mul juhtus niimoodi, et mul tuli see koht välja kukkumise ajal ja siis ma ei saanud oma kätt liigutada. Ma lihtsalt, mu käsi rippus mul kõrval, ma istusin maha ja ma ei saanud oma kätt liigutada mitte kuhugi suunas. Ma ei saanud nagu üldse oma keha liigutada, aga nagu no okei, ma sain keha liigutada, see oli valus, aga ma ei saanud nagu kätt liigutada absoluutselt, see lihtsalt ei liiku mitte kuhugi suunas. Ja siis ma istusin seal mingi 10 minutit või okei, mingi 5 minutit. Siis tuli mu õde, nägi, et ma kukkusin. Tuli minu juurde, ma ütlesin talle kohe, et helista vanematele, ta helistas emale. Ema jooksis kohale ja umbes samal ajal jõudis ka kohale Kuutsamäel see kohalik meeskonnatöötaja, kes siis saatis mulle saani järgi, kes võttis mu siis peale ja viis sinna kohaliku Kuutsamäe nii-öelda arsti juurde, kes siis vaatas mu üle
ja ütles, et mul ongi õlg liigesest väljas. Pani mu tooli peal lamama ja siis kahekesi koos ühe teise arstiga sikutasid mu käesed paika. Tõmbasid nii kaua, kuni käis mul rõks läbi ja mu see liiges liikus tagasi sisse enam. Peale seda nagu ma sain õlga liigutada nüüd, siis ma olin okei, fine. Siis me igaks juhuks läksime Tartusse EMO-sse ehk traumapunkti, kus siis tegime röntgenpildi minu käest. Igaks juhuks vaadati, ega mul mingi luumurde ei ole või midagi hullemat veel. Õnneks ei olnud, vaid lihtsalt pandigi käsi sidemesse ja öeldi, et nüüd põhimõtteliselt nädal või 2 või mingi umbes 2 nädalat ma ei tohi see sidet ära võtta, sest mu õlg on nii õrn, et kui ma mingit raskusse peal lasen, siis mul võib selle lihtsalt välja kukkuda. Ehk jaa, et ei saanud GoPro klippe ja see kõik lõppes kuidagi väga õnnetult. Ja kui juba õnnetud emu juures oleme, siis lähme kohe edasi. Kuna mul käsi on siuke nagu on, siis ma ei tea, kas mul tuleb järgmine nädal nüüd või tähendab see nädal lõpus, ma ei tea, kas mul tuleb video. Mul on küll plaanis, mul on pool videot oli juba filmitud sellest, aga ma ei saa jätkata seda siukse käega. Võib-olla äkki ma saan nädal lõpus kuidagi niimoodi filmida, et ma võtan korraks ära, teen klipi ära ja siis panen kohe tagasi ümber selle sideme. Aga ma ei tea. Eks nädal lõpus näete siis, kas ma sain hakkama või ei saanud. Kui ma ei saanud hakkama, siis teate, et mu käsi siiamaani ei tööta. Aga kui tuleb video, siis ma võtsin ennast kokku ja suutsin seda. Rohkem mul vist midagi rääkida ei olegi. Ikkagi suured tänud vaatasite. Suured tänud, et olete siin alati kohal, kui isegi mul mingi suurem häda on. Ja näeme järgmises videos. Seniks olge muhedad. Ja vaadake teiega mingisugust õnnetusi juhtus, see on väga-väga jama. Ma ei lähe homme, või tähendab täna, esmaspäeval, võib-olla saab teisip. Esmaspäeval ma ei läinud kooli. Sellepärast. Ja ma ei tea üldse, kuidas ma hakkama saan, ma ei saa ju kirjutada kuidagi moodi. Igastahes, olge muhedad, vaadake, et teie ükskõik asju juhtu. Ja näeme loodetavasti nädal lõpus. Kui nädal lõpus ei näe, siis ülejärgmine nädal kindlasti juba näeb. Tšau. How do I make you wanna stay? Hate sleeping on my own, missing the way you taste. Now I'm messed up, and I'm missing you. And I feel like you. Stop looking at me with those eyes, like I could disappear, and you wouldn't care why. Now I'm messed up, and I'm missing you. And I feel like you. I'm only human, can't you see? I made a mistake. Please just look me in my face. Tell me everything's okay. Stop lying. Ooh, and I feel like you. I'm only human, can't you see? I made Eelsed klipid olid lahedad, on ju? Veel kord kirjutage alla aitäh, Carlos. Ja nüüd siin juba tagasi siia meie ilmsesse majakesse, vaadaks seda lihtsalt. See on nagu väga-väga õudne. Käes on juba mitu tundi hiljem, kõik on söönud, joonud, värki on ju, okei. Ja siis nüüd mõtlesime, et hakkame reisi ümber maailmat mängima. Ülikõva, nagu lege. Siin ei ole midagi paremat teha. Jaa. Me siis nüüd mängime. Mängimisest oleme juba nii kaugele jõudnud, et me liigume juba sauna. Ja ta näed, võitis see vend siin. Jaa, tema võitis. Ja nüüd me lähme sauna. Ma mõtlesin, kas ma võtaks sauna nagu GoPro kaasa, siis me lähme hüppame pärast sinna tiiki ka, aga siis ma mõtlesin, et ei taha viinereid näha vist.
ma parem ei võtta Sausage Party. ma pole ikka veel seda filmi näinud. See on hea film. Ei, ma ei ole seda filmi ikka veel näinud. Hea film. Üks vaatame minema. Või sorry, multikas. Kas see oli Mäkke või alla? Üles. Need kutid läksid päikest, tähendab sinna lambi alla päevitama. Vaata nagu randa, nagu näete, see on ranna. Ei tegeldagi, te ei näe mind niikuinii, aga meid ei lasta sinna sauna sisse. Meie aeg pidi olema, seal on paljad naised. Ma kardan neid. tegelikult meil pole selle vastu midagi. Ei, mina kardan. Mida see tegi? See on jääaukutid. On küll vesi või? Arvatavasti. Mingi kasemahte tuleb otse ja vaata. Ja see on see sauna. Ja me jooks. Me jõudsime kohale kohta, mille nimi on Kurgjärve. Ja meil on siin täiesti oma jumala place lihtsalt siuke suur maja mäe otsas. Või no, tegelikult siin on tubasid ja siia võib-olla tuleb veel meil siin tuttavaid inimesi, eelmisi klassikaaslasi, aga meie tuba on selline. Ma juba panin see arvuti valmis. Või no tegelikult ma juba autos montisin. Ma vist korraks filmisin ka seda, nii et vaadake. Ma montisin videot, mida te näete siit infonupult. Kui hästi läheb, siis see tekib sinna. Ja ma ei ole siiamaani absoluutselt kuhugi maani jõudnud sellega, eks ma pean seda nagu väga edasi tegema, ehk ma pean väga öösel seda tegema. Ja it's gonna be hard, man. Gregor straigib jälle oma perfektse vlogimisega. Ma ütlen ära juba, et on järgmine päev, on laupäev, on hommik, kell on 11:12 ja ma mondin. Ma ei mäleta, kuhu ma selle vlogiga enne jõudsin. Nii et, kas käiks öelda, kuhu ma jõudsin vlogiga? Sa jõudsid Haanjasse kohale ja näitasid meile oma uut Mägimaja tuba, kus te ööbite. Jaa, ma näitasin teile seda maja siin. Kõik läksid suusatama, aga mul on vaja see video valmis saada, mida te arvatasite näinud juba, aga mul on vaja see valmis saada. Ja ma pean tegema seda. Asi pole netti niikuinii, ma üles laadida ei saa, nii et arvatavasti mul tulebki see nagu pühapäeval välja. Aga kui midagi huvitavat juhtub, ma annan teada. Äkki me kelgutame täna või ma peaks oma perse siit voodis püsti tõstma reaalselt. Aga mul on vaja see video valmis saada. Aga näeme varsti. No nii, ma sain ka lõpuks toast välja, onja. Ja me lähme mingile matkale või lihtsalt torni vaatamine, ma ei tea. Minu jaoks piinarajale just. Ja siis näete veel edasi, kuhu lähme. Kui omadagi jõudnud oleme, me oleme kuskil torni otsas. Ja kes veel ei teadnud, siis ma kardan kõrgust, on ju. Ja eriti kardan kõrgust siis, kui mu jalg all on rest. Ja arvake ära, mis mu jalg all praegu on. Aga see on alles esimene. Veel kõrgemale saab. Ja üles. Ja täiesti üleval. See kõigub. Jou, tee seal. Nii, esimene asi. Lähme kavandame mu õe koristama. Või tähendab kotti pakkima. Jou, sina. Tšau. Kotti pakkima. Paki. Parem, et sa pakiks. Kui teid reaalselt kotib, kuhu me lähme, või no, ma kahtlen, et teid kotib, kuhu me lähme, aga ma ikkagi ütlen, kuhu me lähme, siis mul vana klassiga traditsioon see, et me iga aasta käime Haanjas Kurgjärvel. Kui te ei tea, kus Haanja asub, siis seda näete nüüd. Lähme seast uuesti ja mul on räigelt kiire ja ma tegelikult täiega praegu pakkima, aga ma selle asemel möllisin täiega siin. Tahtsin midagi veel öelda, aga ma unustasin ära. Näete, minu esimene bioboksi kiri jõudis kohale. Nii et kes iganes ka ei saatnud seda, ma pole avanud seda veel. Ma võib-olla vlogi lõpus avan, seda näeb vlogi lõpus ja siis näeb, mis seal on, aga ma nüüd pakin veits. On ju? No nii, enne kui minema hakkame, ma tahaks teile näidata seda, mis toimub siin autos, on ju, vaadake. Sinul on jakas. Kermo, kas sul on ja Grete? Good. Nii et ma ei tea, kus mina nüüd see ära mahun, aga ma kuidagi üritan ja pressin ja... Enda laivi laps. Jaa.
Joo! No Kermo, said sirutada, jah? see on meie esimene peatus. Mis asja? Okei. Esimene peatus Tartus. Või no see on ka ainukene peatus, ei ole esimene peatus. Nüüd sai on ju see, kõik raam sai ostetud on ju õhtuks ja nüüd teeme real quick kohale. ma nii kardan. Oh my god. Vaata nüüd alla. Keegi saab öelda, kui kõrge see on või? Ei tea, liiga kõrge. Oh, see kõigub. Ma ütlesin seda ja see kõigub. Oh my god, okei, siiapoole ma ei lähe enam. Ei veestel vaata. Et on vahele. Okei, ületan ennast, ma lähen äärde. Kui alla juba, mis ma näitan mingi silti, ei saa väike täpsemalt öelda, mis asi see siin on ja kus, kui kõrge see asi on, aga see on, ma väga kardan. Tot. Maa. Ma ei saanud surma. Oota nii, kui kõrge see oli? 23 meetrit. 30 meetrit või 23 meetrit pidi olema see. Ja nüüd te teate, ja nüüd järgmised locationisse real quick. No nii, järgmine location, me tulime, näete, tuubitama ja ma praegu mega tryhardin üles saamisega mäest. Ja oota, võtame kõik korraks ühe hetke ja täname Carlost, et andis mulle GoPro, millega ma saan kohe filmida. Praegu on minu telefon. Ehk minge alla ja öelge aitäh, Carlos. Teeme nii. Ja nüüd näete lahedaid klippe. Siia. Try hardi. Kuule, ma olen... I know, ma ei tuppu enne. Issand, see on valge. Aga joo, basically kell on... Okei, ma ei näe, kus tulevad. Okei. Kell on äkki mingi 1 öösel ja me tulime õue kelgutama. Näete, vaadake neid. Jumala kõva. Tagasi aastast 2011 siis, kui me siin olime. Aga me siis ja kelgutame. Oota, ma pidin flashi kappi minema, sorry. Tulen! Kelku kadunud. Okei, me otsime kelku. Hommik, viimane päev ja täna plaanis on lõpuks lauda sõitma minna, aga ma ei tea, kas me jõuame sinna või kas mis juhtub, sest osad räägivad, et me ei saa ja siis vahepeal oli kinni, siis kõik õhksi tuleti. Nii et, aga eile sõitsime kelguga mingi poole ööni enam-vähem ja siis ühe korra me sõitsime hästi kõrgelt 2 inimese omaga siin sõbraga sõitsime alla hästi kõrgelt mäelt ja siis seal oli kurv, pidi kurvi võtma ja siis ma ehmatasin või ma isegi ei ehmatanud, aga mul kuidagi läks jalg maha ja siis me piduritasime hästi järsu selle koha peal ja siis kuidagi mina käisin üle niimoodi, et mul oli siuke tunne, et mu jalg käis korraks näo ees ära ehk mul oleks eile peaaegu, ma ei tea, luu murtunud või ma oleks surma peaaegu saanud, ma ei tea. Las ta jääda sinna, aga noh, ma olen teada, kui me oleme siis. Joo, kõik asjad olid siuksed bussid, et me oleme ainuks, kes siia tulid Kuutsamäele sõitma nüüd. Mina lauaga ja teised suuskadega ja
aga siin on jube palju rahvast. Ära no kui hästi läheb, siis näete paari võib-olla klippi selle GoProga, kui läheb hästi. Kui hästi ei lähe, siis ei näe. Ma veel mõtlen siin.